إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي ألا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تبيد الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكلهم في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطيع من لو يشاء الله أتامه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن لم يكن نكسوا بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه شيئا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم آمين آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وعيادك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وجبار وجحاسد ومن شر كل جسر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأيضا من موجدة الندامة إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا ولمن أحبنا بك ولمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أرجونا كمال المطابع له ظاهرا وباطنا بأبي وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة لحضرة محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنهم الذي كان منا يا ربنا واعف عنهم الذي كان منا يا ربنا واعف عنهم الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المزين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المزين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المزين يا علي يا كبير يا عليم يا قادر يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عالم يا قادر يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قادر يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
إله إلا الله لا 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 إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن آل بيته المطهرين وأصحاب المعتدين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس البادي العروه سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ولوه سيدنا المحجر الله بن عيسى وأصوله وبرهم أن الله يولد رجلا بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بداهم وينبعنا بهم ويدعو من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البيت العظيم سيدنا وظام العظام البكي مقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وبرهم وجميع سادتنا آل بعلوي وأصولهم وأبرهم أن الله يولد رجلا بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البيت العربي سيدنا سبحان لما كان وحرب على المشي الله لما قال بها أن الله يولي رجلا بالجنة ويكثر مسباتهم ويدعو حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفائد الأروي سيدنا صاحب الرتيب قلب الرشاد والغوصيبات والبلاد العبي عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وبرهم أن الله يولد رجلا بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البيت الأرواح عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا بالدين وجب الحقوق علينا وأموات أهلها يجب الده من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وإياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويبارك غرب المسلمين ويرحم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف جهد بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويقبلنا ويهم شر البدان والمحن والمضين والمتعدين من قريب أو بعيد ويجهد أسعارهم ويقدر أمطارهم ويؤتي كل سائل منا ومنكم صلى عليه مرضي الله
يفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راد عنا بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سر منا لا تترك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تترك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تترك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أفضل ما جزى النبي عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سيدنا وحبيبنا وشيبنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم سمع العروة كافة آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ولكل منهم الصحابة أجمعين سمع العروة سيدنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي الكرام وكافة العشرة المبشرين بالجنة سمع العروة سيدة حبابة خادجة الكبرى وسيدة حبابة فاطمة الزهراء وسيدة حبابة عائشة الرضا وسيدنا الإمام حسن ومولانا الحسين وكافة علي الكرزاء وسيدنا الحمزة والعباس وسيدنا عبد الله بن عباس سمع العروة أرواح كافة أهل البدر وأهل الأهود وأهل بيدات رضوان جميع أهل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله وأحباب رسول الله وأزواج رسول الله وذرية رسول الله خصوصا صاحب المولد وحبيب محمد. الفاتحة. يا ربي صل على محمد حبيبك شافع المشفع. يا ربي صل على محمد حبيبك شافع المشفع. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وعرفا. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفا. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وعوسا. يا ربي صل على محمد
أسمى البرايا جاحا وأوسا. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفع كل مجاع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل مجاع. يا ربي صل على محمد وأصله القلب وعضو وانفاع. يا ربي صل على محمد وعسله القلب وعفو وانفاع. يا ربي صل على محمد واغفر المعادي وصاربه وردا. يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واسرفه وردا. يا ربي صل على محمد نحل في حصنك الممنع. يا ربي صل على محمد نغل في حصنك الممنع. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأربع. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأربع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا بالجنان مجمع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا ربي صل على محمد رفيق بنا خير خلقك أجمع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي. اللهم
وصل وسلم عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أيها النبي الكوكب الدري، يا أيها النبي الكوكب الدري، أنت إمام الهضر سلطانك الغيبي، أنت إمام الحضر سلطانك الغيبي. يا أيها النبي والكوكب الدري، يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحضر سلطانها الغيبي، أنت إمام الحضر سلطانها الغيبي. لك العلا وسودت وشرف المؤبد، لك العلا وسودت وشرف المؤبد، وأنت يا محمد بدر الهوى سني، وأنت يا محمد بدر الحواسني. يا أيها النبي والكوكب الدري، يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي، أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي. دارت لك الأفلاك لاذت بك الأملاك، دارت لك الأفلاك لذت بك الأملاك، لولاك ما الأهلاك سندوسها مجلي، لولاك ما الأهلاك سندوسها مجلي. يا أيها النبي والكوكب الدري، يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي، أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي. بدت بك العذار ولا لا النهار، بدت بك الآثار ولا لا النهار، جنبك المختار ضمن الضريح حي، جنبك المختار ضمن الضريح أيها النبي والكوكب
وأنت للرسالة أمين حلقوي وأنت للرسالة أمين حلقوي أيها النبي والكوكب الدري يا أيها النبي والكوكب الدري أنت إمام الهجرة سلطانها الغيبي أنت إمام الهجرة سلطانها الغيبي صلاة ذي الإحسان عليك والخلان صلاة ذي الإحسان عليك والخلان ما قام في الأخوان لكل نشر طاي ما قام في الأخوان لكل نشر طاي يا أيها النبي والكوكب الدري يا أيها النبي والكوكب الدري أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بأبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشبع خصنا وحبانا. صلى الله عليه معالك الأطهار معدن سرك الأسماء فهم سبل النجاة حمانا. صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماتي منك أصبحوا لولائه عنوانا. صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيا جل أشجانا. صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا. صلى الله عليه أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النبائس هانا. صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعثوا وعنها برانا. صلى الله عليه فاهتدت الأرواح تشتاق اللقاء وتهن تسأل ربها رضوانا. صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى سياق المشفع وارهب الآذانا. صلى الله عليه وانزل إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلئ وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيبي قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد
محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيبي
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله فقد جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا والنور طه عبده من نبي في ذكره أعظم به منانا صلى الله عليه ورحمة المولى تأمل قوله فليفرح واغضض به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه بين تراب وبين ماء فاستفق من غفلة أنذى وكن يقظانا صلى الله عليه واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا صلى الله لم عليه تقترن من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإلهي صانا صلى الله عليه طهره الله هماه مختاره وما برا كمثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله نبي الهدى لا تنساني من شفاعة يا رسول الله فإني مصيبكم مذنبون تجرائيلي يا رسول الله نبي الهدى لا تنساني
من شفاعته يا رسول الله فإني مسيء مذنب دون رائري يا رسول الله ألا يا أمين الله أن للخائفين يا رسول الله التحريم من دابين مستكثرين يا رسول الله نبي الهدى لا تنسني من شفاعتي يا رسول الله فإني مسيء مذنب ذو جرائري يا رسول الله ألا يا خليل الله إله تتمجدين يا رسول الله كريم السجايا كاشفا للمآثرين يا رسول الله نبي الهدى لا تنسني من شفاعتي يا رسول الله فإني مسيء مذنب ذو جرائري يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا وقد نشر الإله نعته في الكتب بينها لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الآخر مقدم يمشون تحت لولاء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانا حتى أنادى رفع وسلت توكل يسمع لقولك النجم فهرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا ولقد هباك الله منه هنانا ولسوف يؤتيك فترد جل من موتي تقاصر عن أتاه نهانا بالله كغي الذكر واسف محمد كيما تزيها عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا وقت بروج لأحمد
عن إذن من مشاه قد كان صلى الله عليه حملت به الأم عميدة بنت وحب من لها على الإله مكانا صلى الله عليه من والد المختار عبد الله ابن عبد المطلب رعى البرهانا صلى الله عليه قد كان يغمر نور طه وجهه وصار إلى الابن المسون عيانا وهو ابن حاشم الكريم شهم ابن أبد مناب بن قصي كان صلى الله عليه والده يدعى حكيما شعنه كدئت لا عدد بذلك شانا صلى الله عليه واعبد أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا صلى الله عليه فهناك كب علم بربه إلى إسماعيل كان للعبد معوانا صلى الله عليه وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا صلى الله عليه وبها أحاط اللطف من رب السماء أغفى الأذى والهم والأحزان صلى الله عليه ورعت كما قد جمع عملت به أن المهيمن شرف الأقوان صلى الله عليه بالتهر من ببطنها فاستبشرت ودنا المخاض بعطر عن رضوان سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بكل يدة عبد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتزلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا صلى الله عليه وقبيل بدر أبرز سمس الهدى ظهر الحبيب مقرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا نورا نواحي برسول الله عما كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت في الحشر ملذ لك كل الخلق تفزع وينادون ترى ما قد دها من هول أفظع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا لها أنت فتسجد وتنادى شفع تشفع فعليك الله صلى ما بدا النور وشعشع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للهداية وبك الرحمن نسأل وإله العرش يسمع يا عظيم المن يا رب شملنا بالمصطفى جماع صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا وبه فانظر إلينا واعتنا بكل ما طمع وكفينا كل البلايا ودفع الآفات وارفع صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا
يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واختم العمر بحسنى يا الله وحسن العقبى ومرجع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الطهر وآله والصحابة من شناشا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولقد أشرت للعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمده صفوة ربنا وهدانا وإذ امتجزنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله هبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا زخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأهوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا واسلك بنا في نهجة طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وهبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين والسائيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعافي عاجلا مرضانا واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات واصلحا عقبانا
يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما هرقت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi wa mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fatih lima aghlib wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa haman malaikatil muqarrabin. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجبنا بالعافية. اللهم ارزقنا العلم اللدني والمشرب الصافي الهني يا وهاب يا غني. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال مسلم إمام شيخ الإسلام كتب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد حدد في تعريف نصرانية والصالمانية إلى أن قال رضي الله تعالى ونفعنا به بعلومه في دارنا آمين ورضي الله تعالى عنكم أجمعين. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير والنصيحة للمسلمين من أفضل القربات وأرفع الدرجات وأهم المهمات في الدين إلى آخر والله أعلم. الحمد لله. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah atas segala nikmatnya, atas nikmat Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita kembali di rumahnya sebagai tetamunya di salah satu taman daripada taman surganya, di tempat yang agung yang mulia, karena kita mencari apa yang pernah diwariskan oleh setiap Nabi Rasul buat umatnya. Mudah-mudahan sebab berkahnya Allah berkenan menyempurnakan segala nikmatnya kepada kita dan golongan kita sebagai hamba-hamba yang pandai mensyukuri segala nikmat, ya Allahumma amin. Dan senantiasa salawat salam Allah limpah ruahkan kehadirat junjungan agung kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekeluarganya, para sahabatnya, para pengikut dan para pencintanya, yang harapan mudah-mudahan semua kita digolongkan oleh Allah sebagai pengikut dan pencinta Nabi kita Muhammad. Allah jadikan kita hamba yang dicintainya, dicintai oleh Nabi-Nya Muhammad. Mudah-mudahan kalau Allah berkenan masukkan kita ke dalam surga bersama Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, bulan kemarin sudah kita sedikit membahas mengenai masalah kalimat Bismillahirrahmanirrahim dan wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita lanjutkan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atau milik Allah Subhanahu wa taala
Rabbil Alamin, Tuhan yang menciptakan dan mengatur. Al-Alamin, semua alam semesta dan semua penghuni alam semesta yang ada. Dalam kalimat Alhamdulillahirabbil alamin, nasihat bagi setiap kita akan banyaknya nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, dan bagian daripada tanda syukur kita terhadap nikmat yang melimpah ruah itu yang Allah Subhanahu wa taala berikan, anugerahkan kepada kita. Dalam kalimat yang agung yang mulia ini, ia merupakan bagian daripada yang tertera dalam surat Al-Fatihah. Yang dalam madhab kita, surat Al-Fatihah diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, yang mengingatkan kita bahwasanya semua alam semesta dan penghuninya dan apa yang terjadi di setiap alam semesta dan penghuninya, dahulu, sekarang, akan datang, merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakannya, Allah yang mengadakannya sehingga ia ada. Dan mendidik kita agar kita selalu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, karena segala sesuatu yang terjadi karena kehendaknya Allah. Keinginan Allah Subhanahu wa taala sehingga ia terjadi. Sebagai seseorang mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui keagungan kemuliaan Allah dan maha yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, kita yakin hal itu dan semua yang terjadi di alam semesta ini merupakan keinginan kehendaknya, dan tidak akan pernah terjadi sesuatu pun di alam semesta ini, apapun ia, besar kecil, lahir batin, kecuali memang diingini, dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terjadi, maka ia terjadi, dan tidak akan pernah terjadi kalau Allah tidak menginginkan dan menghendakinya untuk terjadi. Yang kita saksikan, yang kita dengar, yang kita baca, yang kita simak dari berita tentang apa yang terjadi, semua itu terjadi karena memang Allah menghendakinya, Allah menginginkannya. Maka ketika kita tahu, meyakini bahwasanya semua itu kehendak Allah, keinginan Allah Subhanahu wa taala, sebagai seseorang yang beriman kepada Allah, kembalinya kita kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Setiap kita menghadapi segala sesuatu yang ada, tempat kita mengeluh, mengadu, tempat kita curhat, tempat kita mencurahkan isi hati kita, Allah. Karena ialah yang telah menetapkan sesuatu, dan ialah yang akan memberikan kita anugerah kalau kita pandai menyikapi sesuatu yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan kepada kita. Dan harusnya seperti itulah seseorang yang mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala. Meyakini segala sesuatu itu terjadi karena Allah Subhanahu wa taala memang menghendakinya untuk terjadi, dan setiap apa yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, adakan, pasti di baliknya ada hikmah. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak ciptakan apapun yang ada di alam semesta ini, dan Allah Subhanahu wa taala tidak inginkan sesuatu untuk terjadi kecuali di dalamnya, di baliknya ada hikmah, bahkan banyak hikmah. Bahkan ulama mengatakan, bahkan dari musibah, bala, bencana yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita sebagai hamba Allah yang beriman, hakikatnya itu adalah anugerah terbesar dari Allah untuk kita. Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan kepada kita, wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah
wa ulaika humul muhtadun. Padahal Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan kepada kita, ma asabakum, dalam firman-Nya ia menyatakan ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Tidaklah menimpa kalian suatu musibah, apapun ia musibahnya, baik pada diri kita, keluarga kita, usaha kita, apapun musibah yang menimpa kita, besar kecil, lahir batin, hilangnya, meninggalnya orang yang kita cintai dan lain sebagainya. Dan dalam musibah yang menimpa kita itu biasanya selain dari meninggalnya orang yang kita cintai, yang mencintai kita, itu sebab dari perbuatan yang kita lakukan sendiri. Kita yang berbuat, kita yang mendapatkan hasilnya. Dan musibah itu terjadi menimpa kita karena perbuatan yang tidak baik yang kita lakukan. Tapi di balik musibah tersebut tadi Allah Subhanahu wa taala telah mendidik kita agar kita menghadapinya dengan baik, dengan bijak. Kita mengingat bahwasanya musibah itu yang mengadakannya, yang memberikannya, yang menciptakannya Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala telah mendidik kita, mengajarkan kepada kita bagaimana tanggap kita dalam menghadapi musibah. Dan Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada kita untuk kita tanggap dalam menghadapi musibah, pertama kali harus dengan sabar. Tidak mengeluh, berkeluh kesah terhadap musibah yang menimpa kita. Tapi dalam musibah yang menimpa kita itu kita nyatakan terhadap diri kita agar kita bisa penuh sabar dalam menghadapinya dengan kalimat yang Allah Subhanahu wa taala langsung didik dan ajarkan kita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Agar kita sadar mawas diri. Inna lillah, sesungguhnya aku dan yang apa yang kumiliki, lillah, milik Allah, punya Allah. Jangankan hartaku, jangankan jabatanku, jangankan kedudukanku, jangankan keluargaku, aku dari ujung rambut sampai ujung kaki ini punya Allah, milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan sesungguhnya aku dan yang kumiliki hanya kembali kepada Ia Allah. Itu kalimat mendidik kita untuk kita bersabar dalam kita menghadapi apapun musibah besar atau kecil. Dalam kalimat wa inna ilaihi raji'un, didikan dari Allah kepada kita sebagai hamba yang beriman untuk kita kembali kepada Allah dalam menghadapinya. Maka tatkala kita kembali kepada Tuhan kita Allah dalam menghadapinya, yang kita cari di baliknya hikmah. Dan setiap yang beriman kepada Allah menyadari bahwasanya di balik musibah yang ia dapat dari Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, hakikatnya itu adalah anugerah besar dari Allah. Musibah itu bagi seorang mukmin merupakan anugerah besar dari Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah sayang dan cinta kepadanya.
Maka Allah berikan ia musibah agar ia kembali ingat kepada Tuhannya Allah yang selama ini mungkin ia lupakan. Sehingga virus corona yang menimpa kita, yang sampai sekarang kita belum kita terbebas darinya, dan kita belum tahu sampai kapan musibah ini menimpa kita. Pemerintah tanggap baik, bagus, tidak salah dan tidak keliru. Memerintahkan kita untuk berjaga jarak dan untuk pakai masker dan selalu cuci tangan dengan sabun lainnya. Baik, bagus. Tapi sebagai seorang yang beriman, dia tahu ini musibah Allah berikan, Allah anugerahkan kepada kita sebagai ujian atas kesalahan kita. Dan Allah inginkan kita untuk kembali kepadanya. Kita harus mawas diri. Kita harus mawas diri. Kita harus kembali kepada Allah. Kita harus berdamai dengan Allah. Karena yang memberikan Allah, yang mengangkat pun nanti Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mengangkat Allah. Sebagaimana ia yang memberikan kita ini musibah agar kita ingat mawas diri. Selama ini mungkin kita lupa dengan segala nikmat yang Allah berikan. Bahkan bukan hanya lupa dengan segala nikmat yang Allah berikan, kita mungkin lupa untuk menggunakan nikmat untuk apa Allah berikan. Sehingga kita gunakan nikmat yang Allah berikan untuk menentang perintahnya, untuk melupakan ajaran nabinya, untuk hanya melampiaskan hawa nafsu yang dibenci, yang tidak disukainya, dan lain sebagainya. Karena itu Allah berikan sebagai tanda sayang cinta Allah kepada kita yang beriman, dan sebagai hukuman yang Allah berikan bagi mereka yang tidak beriman. Maka ayo kita kembali, karena Allah selalu ingatkan kita kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Setiap rakaat kita alhamdulillah kita baca. Alhamdulillahirabbil alamin kita baca setiap rakaat kita, agar kita ini sadar nikmat yang kita dapatkan, yang kita lupakan adalah sesuatu anugerah pemberian besar dari Allah, yang Allah subhanahu wa ta'ala tuntut untuk kita mensyukurinya. Bagian dari tanda syukur kita terhadap nikmat yang Allah berikan ucapan alhamdulillah ya rabbil alamin atau alhamdulillah. Tapi bukan hanya sekedar kalimat alhamdulillah yang dituntut. Alhamdulillah adalah syukur kita melalui lisan, ada lagi syukur kita melalui janan hati. Kita merasa meyakini yang kita dapatkan semua adalah pemberian anugerah Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tidak cukup dengan lisan, hanya hati. Kita juga harus tunjukkan dengan ucapan kita, perbuatan kita, tingkah laku kita, muamalat kita, antara kita dengan Allah dan dengan sesama. Karena nikmat yang Allah berikan kepada kita bukan hanya tuntut kita untuk menjalankan hubungan yang baik antara kita dengan Allah, tidak. Kita pun diperintahkan oleh Allah untuk menjalin hubungan baik antara kita dengan sesama. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah kita diberikan oleh Allah kemerdekaan dengan kerja keras yang hebat, yang luar biasa. Dari
pejabat kita, pemerintah kita, para habaib dan para ulama. Orang-orang yang beriman dengan Tuhannya Allah. Dengan usaha, dengan keringat, dengan tenaga, dengan waktu, dengan darah nyawa. Allah berikan kita kemerdekaan. Alhamdulillah, nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala tatkala Allah berikan kita kemerdekaan. Dan setiap nikmat yang Allah berikan tentu kita tahu adanya dituntut oleh Allah kepada kita sebagai penerima nikmat. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la syadid. Dan syukur nikmat ini dituntut bagi setiap kita. Dari status sosial yang paling tinggi presiden dituntut untuk mensyukuri nikmat berupa kemerdekaan yang Allah berikan ini. Begitu juga menteri, MPR, DPR, para alim ulama sampai yang status sosialnya paling rendah. Yang diminta oleh Allah kita bersyukur. Dan untuk menjadi seseorang hamba Allah yang pandai bersyukur, kita harus menjadi hamba yang beriman dan bertakwa. Karena dengan iman ada dorongan dari dalam jiwa kita, hati kita, untuk kita mensyukuri nikmat. Ketika seseorang merasa semua yang ia miliki pemberian anugerah dari Tuhannya, maka ada dorongan dari dalam untuk dia bersyukur terhadap nikmat sebagai tanda imannya kepada Allah yang Maha memberi nikmat baginya. Yang mendorong dia untuk bertakwa. Sebagai tanda iman yang dimiliki olehnya, bukti iman dan syukurnya terhadap nikmat-nikmat yang diberikan oleh Tuhannya Allah. Takwa, ketika diberi jabatan takwa, dia pandai menggunakan jabatannya sesuai perintah Tuhannya Allah dan Nabi-Nya Muhammad. Karena ia tahu dengan jabatannya ia akan pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Kalau di dunia lolos, di sana tidak bakal lolos. Tidak akan pernah lolos. Kita akan disidang di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan semua yang kita lakukan yang diberikan oleh Allah sebagai titipan Allah akan ditanya dan kita pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Subhanahu wa taala. Dan selainnya, alhamdulillah Allah jadikan Indonesia ini hebat luar biasa, kekayaan alamnya hebat luar biasa. Yang lebih hebat dari itu imannya, Islamnya penduduk Indonesia ini tanpa ada pertumpahan darah sedikit pun. Sebagaimana iman Islamnya orang-orang Ansar yang di masa Nabi besar Muhammad, penduduk kota Madinah, mereka beriman tanpa ada pertumpahan darah antara mereka dengan Nabi besar Muhammad dan kelompoknya. Nabi Muhammad. Nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala terhadap kita, dan semua nikmat yang Allah berikan itu ada pertanggungjawaban yang akan kita lakukan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sehingga
setiap kita yang merasa nikmat itu anugerah dari Allah dan kita akan pertanggungjawabkan semua itu di hadapan Allah, maka setiap kita akan peduli dengan dirinya dan memperhatikan dirinya dan berusaha untuk selalu mawas diri dalam ucapan, perbuatan, tingkah lakunya, karena ia merasa nanti ia akan pertanggungjawabkan semua itu di hadapan Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, sehingga ia akan merasa takut. Takut yang menghantui langkah dalam setiap kehidupannya, yang mengiringi dirinya setiap saat waktu detik nafasnya. Sebagai apapun ia dan siapapun dirinya, status sosialnya, sehingga yasibu gu anfusakum wa ahlikum nara, sibuk untuk membenahi dirinya, memperbaiki, mempertebar, memperkuat, menyempurnakan imannya. Sibuk dia untuk menjalankan ketakwaan yang dituntut oleh Allah dan Rasul-Nya baginya sebagai seorang hamba yang beriman, yang meyakini bahwasanya hanya dengan takwa dia akan hidup bahagia selamat dunia akhirat. Setiap ada masalah dia akan mengeluh kepada Tuhannya Allah. Tempat keluh kesahnya Allah, tempat ia mengadu Allah, tempat ia mencurahkan, meluapkan isi hatinya, unek-uneknya Allah, tempat harapan sepenuhnya untuk ia dapatkan solusi dalam masalah yang dihadapi olehnya dalam kehidupannya Allah. Bukan status, bukan yang ada di Facebook dari teman-teman, ada Allah. Statusnya bukan lagi fulan-fulan, Allah. Dan ini harus belajar, harus kita belajar. Dan alhamdulillah duduknya kita bersama di tempat ini merupakan ta'awun kita, bahu-membahu antara kita sesama untuk menjalankan, menegakkan albir wa taqwa, kebaikan dan ketakwaan. Kalau lingkungan kita baik, lingkungan kita bertakwa, kita akan mudah untuk melakukan yang baik dan bertakwa. Tapi kalau lingkungan kita sudah tidak baik, masyarakatnya tidak bertakwa, repot kita, susah kita untuk melakukan baik, bertakwa kepada Allah. Maka ini alhamdulillah kerjasama kita, usaha kita, dalam kita bagian untuk kita mensyukuri nikmat berupa kemerdekaan yang Allah berikan. Bahkan lebih dari itu, Islam, iman yang Allah anugerahkan kepada kita yang tidak ternilai dengan dunia seisinya. Iman Islam yang Allah berikan tidak ternilai dengan dunia seisinya. Alhamdulillah kita lantunkan syukur kehadirat Allah, karena Allah masih peduli dengan kebaikan kita. Makanya Allah kumpulkan kita bersama, Allah dudukkan kita untuk bersimpu di hadapannya, untuk mencari kunci kebaikan dunia akhirat, kunci sukses dunia akhirat, kunci bahagia dunia akhirat, kunci segalanya di dunia di akhirat, ilmu. Karena itulah yang satu-satunya diwariskan oleh para nabi rasul buat umat. Al ulama warasatul anbiya, nahnu ma'asyiral anbiya lam nuwarris dinaran wala dirhaman walakin nuwarrisul ilma faman akhadahu akhadha bihadzin wafir minna au kama qala alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, ini merupakan sesuatu yang menggembirakan kita dan harus kita jaga bersama. Harus kita jaga bersama. Kenapa? Karena kebaikannya untuk kita bersama. Kebaikannya untuk kita bersama. Bahkan bukan hanya kita manusia yang merasakannya, selain kita manusia merasakan kebaikannya.
Bumi pun merasakan hasil kebaikannya, langit di atas kita pun merasakan hasil daripada kebaikan yang kita lakukan saat ini di tempat ini bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita harus tahu Tuhan yang menciptakan, yang mengatur segala-galanya, Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang esa, Tuhan yang satu. Ya Tuhan Nabi Adam, ya Tuhan Nabi Ibrahim, ya Tuhan Nabi Nuh, ya Tuhan Nabi Musa, ya Tuhan Nabi Isa, ya Tuhan para nabi dan rasul, dan Tuhannya malaikat, dan Tuhan yang menciptakan segala-galanya yang ada di alam semesta ini, yang la ilaha illallah, yang tiada Tuhan selainnya, yang dijadikan merupakan sila pertama dari Pancasila yang 5 sila, ketuhanan yang Maha Esa. Maha Esa. Tuhan yang Maha Esa itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada Tuhan yang Maha Esa selain Allah, karena Ia Esa, satu tunggal. Selainnya ciptaannya, selainnya hambanya, selainnya di bawah kuasanya. Siapapun ia. Dan alhamdulillah sudah Allah tuangkan semua itu dalam Al-Quran. Kitab yang Allah turunkan kepada kita sebagai hamba yang merasa Tuhan kita Allah. Siapapun dari hamba Allah, apapun agamanya, yang merasa Tuhannya Allah, yang Maha Esa itu, Al-Quran merupakan kitab suci yang Allah kirim untuk semuanya. Terutama buat kita sebagai hamba yang beriman dengan Allah dan Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab suci kita, segala-galanya bagi kita, pedoman kita, sumber kebaikan kita, sumber cahaya dari Allah, sumber sehat afiat dari Allah, sumber rahmat Allah, sumber hidayat Allah, sumber keselamatan dari Allah. Yang Nabi kita Muhammad berpesan, aku tinggalkan kepada kalian 2 pusaka. 2 pusaka yang berat, kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kalian kalau pegang tidak akan pernah tersesat. Al-Quran dan sunnahku, Al-Quran dan ahli baitku, kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo mari adakan hubungan kita yang erat dengan Al-Quran. Bukan hanya sekedar kita baca dengan lisan kita. Al-Quran harus kita baca dengan lisan kita, dengan hati kita, dengan jiwa kita. Dan ketika kita mendengarnya, bukan hanya telinga yang mendengarnya, tapi telinga mendengarnya, hati, jiwa kita, sekujur tubuh kita pun mendengar. Sehingga Al-Quran rasuk bahasa kita, rasuk ke pori-pori tubuh kita, rasuk ke mata kita, urat-urat saraf yang ada di mata kita rasuk ke telinga kita, urat saraf yang ada di telinga kita rasuk ke tangan kita, urat saraf yang ada di tangan kita rasuk ke kaki kita, perut kemaluan kita, hati kita, jiwa kita rasuk. Allahumma amin. Kalau sudah bisa masuk, insya Allah akan betul-betul merdeka. Merdeka bukan sebagai hamba harta, merdeka dari hamba syaitan, merdeka dari hamba tahta, merdeka dari hamba selain Allah. Baru jadi manusia merdeka yang hakiki di hadapan Allah. Hamba Allah semata. Kalau kita sudah jadi hamba Allah semata, baru merdeka. Baru hakikatnya kita menjadi hamba yang merdeka. Tapi kalau belum menjadi hamba Allah, berarti kita belum merdeka. Nah, akhir kita duduk di tempat ini, di majelis ini, di majelis-majelis yang lainnya, untuk kita berusaha menjadi hamba Allah, sehingga kita menjadi hamba yang betul-betul merdeka,
bukan hanya merdeka secara lahir, tapi merdeka secara hakikat, hisan wa ma'na, lahir batinnya pun merdeka. Allahumma amin. Mudah-mudahan Allah jaga kemerdekaan kita, dan mudah-mudahan Allah jadikan masyarakat rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke mampu dan bisa menjaga nikmat yang besar yang Allah berikan kepada mereka berupa kemerdekaan, dengan meningkatkan iman dan takwa, dan berusaha menjadi hamba Allah semata. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maafkan salah khilaf kita, ampuni dosa kita, terima semua amal ibadat kita. Ya, berikan kita ilmu yang bermanfaat. Allah angkat musibah bencana virus corona dan semua bencana musibah yang menimpa kita dan saudara kita muslimin. Allah Subhanahu wa taala sampaikan insyaallah segala hajat kita, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan semua kita hamba yang beriman, bertakwa, yang sempurna dalam iman dan takwa. Allahumma amin. Allah jaga orang-orang tua kita, Muhammad Amin Saleh, dan orang-orang tua kita Allah jaga. Alhamdulillah, saya senang ada orang-orang tua juga yang hadir, Masya Allah, ada orang yang muda, ada anak. Alhamdulillah, mudah-mudahan saudara kita yang belum ikut bersama kita dan meramaikan majelis ta'lim, mudah-mudahan semua bisa meramaikan majelis ta'lim, insyaallah, sehingga masjid, musalla, majelis ta'lim semua makmur, sama-sama ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Tidak ada iri, tidak ada benci, tidak ada hasud, tidak ada qati' rahim, tidak ada akli walidain dan lain sebagainya. Mudah-mudahan sehingga kota kita, provinsi kita, negara kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma amin. Alhamdulillah, keluarga kita dari rumah ke sini dihitung oleh Nabi besar Muhammad fisabilillah, dan beliau mengatakan anugerah yang Allah akan berikan lebih baik daripada dunia seisinya. Naghadwatun fisabilillah aw rawhatun khairun minad dunya wa ma fiha. Beliau mengatakan, Rasulullah, sungguh ghadwah, keluar kalian di pagi hari, aurauha, keluar kalian di sore hari, atau siang, sepanjang siang, malam, sepanjang malam, keluar dari rumah fisabilillah, tualnya fisabilillah, di jalan Allah. Dan Rasulullah pernah mengatakan, seorang keluar dari rumah untuk menuntut ilmu, fahuwa fisabilillah, ya fisabilillah, lebih baik kata Rasulullah daripada dunia seisinya. Alhamdulillah, nikmat besar yang Allah siapkan bagi kita yang hadir. Dan karena ini hadiah Allah, maka kita harus berdoa sama-sama dan menjaganya, melestarikannya. Setiap majelis yang ada, hadiah dari Allah, hadiah dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang harus kita jaga, yang harus kita rawat, yang harus kita pelihara, yang harus kita syukuri. Paling minim yang kita lakukan, doakan. Kekurangan yang kita lihat, maklumi. Ya, maklumi. Kelebihan yang kita lihat, syukur. Bagian dari anugerah yang Allah berikan kepada kita, yang Allah tampakkan di hadapan kita, di mata kita. Sarana untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah berikan semua kita sehat afiat, dijauhkan kita, keluarga kita, kerabat famili kita, kaum muslimin, terutama yang rajin ke majelis ta'lim, salat 5 waktu, dari virus corona dan semua wabah musibah penyakit.
terutama kepada Haji Syarifah Zainun binti Habib Zain Al-Bahrun, Syarifah Fatimah binti Ali bin Abu Bakar Al-Kab, Sayyid Abdullah bin Muhammad, Syekh Abu Bakar bin Salim, Sayyid Ali bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dan semua yang hadir, ya, diberikan sehat afiat, disembuhkan dari segala macam penyakit, dipanjangkan umur, insyaallah disampaikan segala hajat. Fi khairi lutf afiyah salafana wa halana rijalana ma hatamin mulam salihin lana wa lakum muslimin ajma'. Dan mudah Allah ampuni maaf salah khilaf kita, dan Allah angkat derajat orang tua kita yang telah mendahului kita, semua yang pernah berwakaf, hadir, iktikaf, berinfak di masjid yang kita cintai ini, sabirin yang telah mendahului kita, mudah-mudahan Allah jadikan kubur mereka taman daripada taman surganya, dan mudah-mudahan keberkahan kebaikan majelis ini sampai kepada mereka, sampai juga kepada mereka di alam barzahnya, dan mudah-mudahan tatkala kita menyusul mereka, kita dalam keadaan iman, taqwa, fi afiyah, wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbana i'tarafna bi annana i'tarafna wa annana asrafna ala ashrafna fatub alaina tauba taghfir kulli hawba wastur lana al-awrati wa amin al-rawati واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جهة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين. ربي أسمع فضلا وجودا منا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي